Mũnini wa ngavana kaũndĩnĩ ya Masaku, Francis Mwangangi, nĩwakũlya silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩnenge ndaĩa ũũngamĩi wa koti vaa nthĩ ya Kenya na mĩvĩa ĩla ĩngĩ. Ĩngĩ nĩwakũlya amwe ma ateti isionĩ sya Ũkamba maikatũmĩke kũaany'a mbaĩ ya Mũkamba. Aneena kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩla kyatwaĩĩw'a Kola, kaũntĩnĩ ya Masaku. Daniel Mwongela nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Masaku, Francis Mwangangi, ndaneenea kyathĩnĩ kĩmwe kĩla kyatwaĩĩw'a vaa Kola, kaũntĩnĩ ya Masaku, nĩwaelesya kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyaĩlĩte ũnenga ndaĩa koti na kũmĩnenga ũthasyo wa ũtwaĩĩsya maũndũ moo vate kũlikĩlwa. Kuna kitu inaitwa state capture. Na state capture inaanzanga kama mchezo. Sasa tulianza na Azimio walipoenda kudemonstrate. Tukaua watu wengi na serikali. Wakawaua. Gen Z wakaja. Wengi wamepotea, sasa wameacha maneno ya Gen Z, sasa wameenda judiciary. Kwa sababu tunajua Gachagua kwa ile kesi ako nayo kule kotini, tunajua yale yanaendelea. Judiciary wanatishwa kutolewa, ndio they rule very vile serikali inataka. Judiciary as per our constitution is independent. So jameni, tuheshimiane na Maluki and your group, niwaombe tafadhali, respect institutionalism. Hiyo ni jambo la maana. W'o ĩvindanĩ nĩwaendeea na ũkũlya silikalĩ yatĩĩe mĩao ĩla ĩ katibanĩ kũenea ũthasyo wa ene nthĩ, ndawete kana atongoi maĩlĩte kwosa matambya mai malũngwa nĩ ene nthĩ ta ma kũmateka nyala na angĩ o na kumw'a thayũ. Sasa, when I'm not here, sometimes hawa wananikasirikia saa ingine. Sijawahi waua. Sasa hii yenu, nikiwekwa kwa jeneza, nikichorwa, jameni, hiyo ni kumaanisha nimekufa? Does it warrant ati kwa sababu nimechorwa na Ngunga na Mheshimiwa Caleb, hiyo ni ati niwaue? Hapana, hapana, hapana. So hii serikali iko hii, hii serikali iko hii, na naomba Mwenyezi Mungu na Meja na kanisa ya Salvation Army and the church in this country, let's pray at least ahead of 2027 tupate viongozi wataweka wananchi mbele, si matakwa yao. Ama tunajificha kanisani, tukichaguliwa tunakuwa kitu ingine. Ũu ũũka ĩvindanĩ ĩla ũendee na ũthingĩlĩla vata wa ngwatanĩo wa atongoi onthe ĩlembetanĩ ya Ũkamba na kũeka kũvw'ĩĩa wanĩko. Sisi, the leaders from this region, please, please, nawaomba tukue kitu kimoja. Wakati tunaungana, kuna watu wanataka kutumiwa ati kugawanyisha hii region. Sasa, ikiwa ni mmoja ametoka eneo hili na amesema naomba hiki, si tumwachilie na tumwombee na tumshike mkono. Tusigawanye watu, jameni. Sasa, nimeshangaa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kola, kaũntĩnĩ ya Masaku.